Also revealed in the budget was an allocation of around $105 million towards a clothing allowance for grandparents who are on a benefit raising grandchildren. But one grandmother says the help has come a little too late. Oh, kia ora, tomo mai ki roto. Ko te tikanga ia he wā whakangā mōna, engari he uaua mā tēnei kuia ki te tiakina i ana uri me tana kotahi. It's quite it's hard, but I do persevere and, and most of all I ask that, that fellow up there, you know, for guidance. He utu nui mō te tiaki mokopuna mā tēnei kaiwhiwhi penihana, me te mea hoki e kore te whakapono ki te Atua anake e taea ai te kōkiri whakamua. Well, how I do it, I just buy them one article at a time. It's the shoes today, you get the shoes till I get the money, the next of the money, and you get the socks. And then when I pay that off, and then, you know, that's how I do it. Well, that's the only way I could do it. Ā, ara mai tētahi āhua ki a ia. I'll be grateful to even have a look at just to see me through, that's all. I'm not asking for much, but just a little bit just to carry me through, and I'll be grateful for it. I tōmuri ai te awhina a te kāwanatanga mā tēnei kuia. I tiaki ia i ōna uri tokowhitu, kua wehe katoa rātou i te kāinga, heoi, kāore te pūtea e tohatoha ana ki te wāhi tika. Ka haere kē ki ngā kamupene, ki ngā aha noa atu, kei te whakahaere i wēnei kaupapa. Ka riro kē te pūtea ki reira. Pēhea nā tamariki? Pēhea nā koroua kuia? Kei te tino uaua te awhi i wā tātou tamariki. Ko te noho āhuru ngā mokopuna i te poho o te whānau te take matua, ā, he utu nui e whakautua e ēnei kaumātua.